Balik lagi bersama saya. Oke guys, kali ini kita akan main game Lego yang berjudul game construction set. Nah, ini Tower of Pizza. Saya sudah unboxing beberapa tadi. Dua. Sobek sing. Oke, pakai jurus tebasan ninja. Nah, oke, kita akan taruh kotak. Lalu kita bakal taruh pizza. Oke, taruh ini, taruh bannya sepeda, bannya lagi, pizza lagi. Oh, dikasih stiker. Oke, kita bakal taruh di sini ya. Oke. Taruh. Nice. Oke, siap. Italian pizza. Oh ya, ini my set. Oke, kita ke my set. Oke, nah ini dia. Nah, yang ini orang lagi mandi. Ini orangnya lagi mandi. Oke. Oke. Kalau yang ini presiden apa ini? Presiden negara apa ini guys? Coba komen di bawah ya. Lupa saya. Kayaknya Amerika deh ya, kayaknya Amerika tuh. Kita lanjutin build lagi. Nah, kali ini kita bakal taruh ini. Kita ambil tuh, dapat kunci, lalu kita kasih ini, lalu kasih balok silver, kasih buletan warna apa ini, warna putih, bakso marshmallow ya. Bakso marshmallow ya. Apa ini? Oh, oke. Oke, kita bikin lagi yang selanjutnya. Oh, ini tukangnya ya. Tukang pizzanya. Lalu kita kasih ini, kasih kaki, kasih torso, kasih ini. Nah, oke, posisinya agak lucu gitu aja. Sudah selesai, tinggal kita taruh di tempat koleksi Lego kita, atau lemari Lego. Oke, ini namanya BTW namanya construction set ya. Tadi kalian juga udah lihat kan. Ini epic. Harus bikin pack, harus beli satu pack setnya satu persatu guys ya. Ini pack yang ini kita buka. Ini pack bajak laut bisa. Ini pasti banyak kali. Ini lalu taruh yang kayak kayu ini kayak kayu ya guys ya. Kayak kayu warnanya biru gitu. Kayak kayu guys ya. Tuh kayak kayu, coba kayak papan kayu ini yang biru-biru, padahal itu laut guys ya. Aneh emang. Nah, kita taruh ini, mana ini. Oh, itu taruh sini, lalu taruh ini guys ya. Taruh ini, taruh mana lagi guys? Lagi ini kah? Oh iya nih. Lalu taruh ini, lalu taruh ini. Itu suara apa, nenek saya sama ibu saya yang sakitnya parah guys. Oke, taruh sini, itu adik saya guys. Emang bener-bener ya tuh. Oke, kita taruh sini.
lagi batuk, demam. Oke, nih malah iklan. Ntar tungguin dulu, kita sambil support. Nah, sambil kita tungguin ini ya, jangan lupa di like, komen, dan di share juga guys ya. Oke, swipe down. Nah gini, oke. Lanjut ke pack space guys. Dari gambarnya ini kayak Among Us ya guys ya. Ini Among Us guys ya. Ini karakter crewmate-nya dan ada impostornya pasti guys ya. Karakter kita bikin lagi, taruh. Oh ini mejanya guys ya, meja yang di kafetaria itu. Kayaknya kafetaria ya. Wah ini guys, kurang lagi. Oke, sambil kita tungguin, jangan lupa di like, komen, dan di share. Oke, jangan lupa, itu paling penting. Dan di subscribe juga, sama di like tentunya. Itu Sasa kenapa ya? Oh, rumah-rumahan. Oke, kita taruh. Oh ini yang hijau, yang hijau kayak lumut, hijau lumut. Taruh sini kah? Yalah. Apa ini? Oke, buka kotak yang ini. Ini nasaring yang mana ya guys? Cap cip cup bang uncuk 5 naik di uncuk. Oke yang ini. Oke, dapat 30. Oke, tap to bolt lagi guys ya. Oke, kaki lalu kotak besar, lalu ini, dan lalu mana lagi ya? Ini ya, ini apa yang mana ya? Ini buat tabung oksigen ya gitu guys ya. Ini, oh ini mini crewmate-nya. Apa lagi nih guys ya? Iklan lagi. Oke, guna aja guys ya. Iklannya mengganggu sekali. Kita taruh. Kita buka. Taruh sini. Oke. Sing. Ini guys, pakai pembersih toilet ya. Nggak bau apa guys ya. Pembersih toilet. Ya. Oke. Ini apa guys ya? Chill day. Oke, chill day. Kita pakai cutter dulu. Kita unboxing dia sama-sama guys ya. Bersama-sama gimana? Saya sendirian nih. Oh iya, sama teman-teman ya. Lupa saya sama kalian teman-teman. Ini ada kunci lagi nih. Ambil. Nah. Oke. Disuruh bikin apa ini? Bikin apa ya guys? Yang tebak dulu nih, kita disuruh bikin apa ya? Oh iya, tadi aku juga sempat lihat di kotaknya itu, di bagian unboxing boxnya itu guys ya. Nah itu saya lihat ada tulisan
2000 ya, besok kita lanjutin ya kalau bisa ya. 2020 apa ya, 2020 party kayaknya. Saya lihat itu 2020 party kayaknya. Berarti di masa pandemi kayak gini apa? Di masa pandemi kayak gini party cuy. Kayaknya begitu ya. Ini apa guys ya? Disuruh pasang stiker New Figures Times. Oke. Katanya ada figures baru. Figures apa guys? Figures waktu kah? Soalnya ada tulisan time aja. Apa ini? Kita bikin lagi. Ini waduh. Ini pasti jadi build terkeren sepanjang masa ini guys ya. Kolektor Lego sejati saya. Ini nanti kita diharuskan menjadi kolektor guys. Kita harus jadi kolektor Lego sejati. Wow, dia berjemur saking lamanya sampai kuning kayak gitu. Keracunan makanan tapi apa dia? Oke guys ya. Ini suaranya terlalu keras. Saya kecilin dulu. Ya udahlah. Mungkin sekian dulu video kita kali ini. Jadi bagi teman-teman yang suka, di like, komen, dan subscribe. Bye bye. Jangan lupa di like.